Yang kami sampaikan kapado mamak sarato dunsanak pancandu pagurau saluang klasik samalam suntuak, terutamo nan hadir malam ari kini. Salam salamaik bagurau sajo dari kami rombongan dendang, pado Inyiak Tinggi, baitu jo Mak Panji lai hadir, sarato mamak jo dunsanak kasadonyo. Yo, alhamdulillah, dunsanak kito dari jauah lai pulo hadir. Dari Kampuang Pandan, lai pulo Mak Barek nan Sati, salamaik malam untuak Mak Barek nan Sati. Mudah-mudahan sihat-sihat sajo di rantau di malam ari kini, ya. Baitu jo mamak kami, Mak Marah Caper, di Karinci, lai pulo hadir mandangakan acara bagurau saluang samalam suntuak di Simpang Limo ko. Salam dari kami di Simpang Limo. Baitu jo kapado mamak jo dunsanak ko, Racani, lai pulo manonton. Salamaik malam Racani, Mak Tuanku Paraman, jo lai mandanga kini ko. Sakitu nampaknyo, ya. Konok di Padang Lua. Salam jo dari kami. Galombang tanah, diam di tapi neh lah Tuan ai, dasar mantaro neh, oh Tuan ai, lari salah. Tasabuik bana ari nan sati, oi merah capek malah Tuan oi, danga kan malam aku lalai oi, nan kanduangan. Oi nan pagira badi kurici, sado nan di rantau lah Tuan ai, maka sadonyo neh lah Tuan ai, samalam. Ya, jadilah mas satu dunsanak kasadonyo lah kito daki ka lagu Singgalang. Di malam hari kini ko dek lah mulo kandak sarato pintak tibo di malam hari kini. Kito agiah sajo parmintaan nan partamo, yaitu dari Mak Barik nan Sati, nan barado di Kampuang Pandan. Salam salamaik bagurau untuak padusun, baitu juo Mak Katik sarato anak dendang kito nan hadir di Simpang Limau, dan dak katinggalan juo mamak sarato dunsanak kasadonyo. Bakandak lagu padusun, yaitu ka lagu Siriah Langko. Salam salamaik bagurau dari Mak Barik nan Sati, ikolah lagunyo Siriah Langko. Yo salam kapado Inyiak Agogo, mudah-mudahan sehat-sehat. Inyiak Jorong Kaluang, Juaik Jambak jo lai hadir. Baitu juo Pak Zulfahmi, salam juo dari kami. Tak bisa, baco tadi balok. Iya. Tapaso minum doktor dulu, Nyiak. Kopi alun tibo lah doh. Dah Sati, salamaik malam, Dah Sati. Baa kaba pakan kini tu? Yo, Tuan Katik di Trengganu, salamaik malam, Tuan Katik. Pak Zulfahmi, baa kaba Seremban, Pak Zul? Lai sehat-sehat, Pak Zul? Bapanjang waktu. Hah? Panjangnyo. Ya. Jadi. Simpang Limau dah, Ti. Simpang Limau. Ayo, Mak Indah, salam salamaik malam, Mak Indah. Salam taragak, Mak Indah. Dek raso lai mandanga di api sajo samalam ko. Disangko indak kaba, ati jo jantuang digaduahnyo. Ondeh lah digaduahnyo, ane dah. Di mano, di mano, Jadilah mamak satu dunsanak kasadonyo ko saketek nan samo kito agiah bacacah, banyak samo kito agiah baumpua. Kito puta lingkok arah baliang-baliang, ditinggakan kandak dari Mak Barik nan sati di Kampuang Pandan, sarato grup Media Minang Nusantara. Barikuik ado pulo parmintaan dari mamak kito, Mak Marah Caper, nan barado di Kerinci. Dari Kerinci Jambi, bakandak pulo lagu padusun palapeh taragak di kampuang malam ari kini, yaitu ka lagu Indang Payokumbuah. Salam salamaik bagurau sajo kapado padusun, sarato jo kawan-kawan nan sadang bagurau di Simpang Limau, baitu jo mamak sarato dunsanak nan hadir pado malam ari kini. Indak basisia, indak basiba, indak bainggo jo bateh, lah samo di lingkuang salam kasadonyo. Dari Mak Marah Caper, ikolah lagunyo Indang Payokumbuah. Om Kuto, Om Nuar. Lagu. Om Nuar. Ndak lagu. Hah? Ndak lagu. Ndak. Ndak. Jadi malam ari kini ko dari Om Kuto sadang main kua, batambah 10 ton. Salam salamaik bagurau kapado padusun jo kawan-kawan. Mudah-mudahan acara ko salamaik sukses sajo dari awal sampai akhirnyo. Dan juo kapado inyiak mamak sarato dunsanak nan hadir malam ari kini, salam salamaik bagurau dari Om Kuto nan sadang main kua. Jadi malam hari kini langsuang dipapanjang dari Om Kuto sarato nan sadang main kua. Tolong Mila naiak bawakan bana Om Kuto di ujuang pantun, Mila. Mila, papanjang, Mila, Mak Barin Sati, papanjang 20 ton. 20 ton, 20. Buek gratis, Jalai. Baco nah. 20. Iyo, ko nyo kecek, kecek, kecek nyo. Jadi Mak Barin Sati, nan barado di Kampuang Pandan malam hari kini ko, tolong padusun bapapanjang 20 ton, tolong sampaikan bana lagu ka gunjainyo, nak sanang dalam ati, sajuak dalam kiro-kiro. Dari Mak Barin Sati, nan barado di Kampuang Pandan, tolong sanang Mila, batambah 20 ton lai. Padok kini, Diak. Ya. Dah, asa gratis, ciek. Tu panjang-panjang tu. Beko tingga. Iyo, iyo. Danga dek maso barena sati, we nan bakandang. lah dibari juo, dangakan bana samalam. Mamandang sajo, oi, dilabiahi, oi, ka mamakai, antah pabilo, oi, ka mamakai, antah pabilo. Cubolah danga dek urang tau, tasabuik bana lareh nan sati, merah camper iyo pulo. Kampuang Dek Sari, oi, kanduang silau di udaro baiak gurau, oi, danga kini pokok panaraga, oi, lapeh duo. Biasonyo, kalau di kanal lain, itu kalau putih. Pasalian, panjang. Biaso. Jadilah umak satu dunsanak kasadonyo, nak samo buliah kandak di malam ari kini. Kito puta pulo lingko arah baliang-baliang, ditinggakan kandak dari Mak Marah Capek nan barado di Kerinci. Baliak kito baliak ka Kampuang Pandan manamui Mak Barek nan Sati. Diagiah pulo ka kandak barikuik, yaitu lagunyo Riak Tanjuang Sani. Yo, sakali lai salam salamaik bagurau dari Mak Barek nan Sati untuak Pak Zulfahmi, baitu jo Dazul nan barado di Pakanbaru, dan tak katinggalan pulo Pak Dusun jo kawan-kawan nan sadang bagurau di malam ari kini ko. Sampaikan bana ka bujainyo Pak Dusun lagu Riak Tanjuang Sani ko dari Mak Barek nan Sati nan barado di Kampuang Pandan. Pak Khairul, salamaik malam, Pak Khairul. Dek amak gawai lai mandanga, Bundo Darmawati lai pulo. Lai pulo, Tuan lai. Kok jaleh ilang lai dak baa, bedo taserak tapak juo. Oi, tapak juo nan kanduang. Pak Guru. Jo Mak Ujang Tuah nan baru tibo, salam salamaik datang, salamaik bagurau, salam masuak ka dalam Mak Ujang Tuah. Siap je lah, ya. Siap je lah. Ya. Oi, dek Mak Gawai. Oi, dek Mak Gawai, dangakan ilah. Bundo Darmawati lai pulo. sehat-sehat. Oi, nan tapaso diam alangkah. Oi, di nan dapek tataruang juo. Malam, Pak Khairul. Nyak Agogo. Pak Saiful. Tibolah danga adek bundo, dek amak gawai bagitu kini. Kandak ka samo dibari namo. Bia mandanga gurau dari udaro, asa sanang bak di dalam ati. Dek kami pintak ka babariyo. Tibolah danga banyak bogo, mandanga gurau sajo dari jauah. Baco ko. Pasan kunyit tinggi ko, baco ko. Bapanjang tu potong. Baco. Kesehatan kunyit tinggi. Mak gawai. Dah, tu ado duo sakali. Ah, tu ado duo sakali, tu ado banyak, dah banyak tu. Ah, salam ka Mak Gawai. Bila je tu, ah. Pasan kayak gitu. Ah, tu baco ni tu, bapanjang tu potong. Yo, dari Mak Barek nan Sati, nan barado di Kampuang Pandan, basarato jo Bundo Nelmawati, panjang 20 taun padusun, sampaikan lagu ka gunjiangnyo. Salam nan partamo sakali kapado Mak Gawai nan barado di Sulawesi, mudah-mudahan lai sehat-sehat sajo, dan istimewa bana salam dari Mak Barek nan Sati untuak Inyiak Tinggi nan barado di Simpang Limau, mudah-mudahan Inyiak lai sehat-sehat sajo. Ah, ikolah pasan untuak Inyiak Tinggi dari Mak Barek nan Sati nan barado di Kampuang Pandan. Panjang lagu. 20 ton. 20 ton, kecek an. Iyo, kecek an lah 20 ton nyo. Piro kecek an tadi? Alah, alah. Ah, duo. Lah. Dangakan bana parantau Palu, nan diapek lah bagurau. Diapek sajo lah bagurau. Oi, nan bakalang kanduang ulun, kini mamumuak dek aia mato, dek aia mato nan kaluar. Jo malam baitu jo Kang Bareno nan baru tibo, pagurau dari Simpang Ampek, salam salamaik datang, salamaik bagurau sajo. Di Simpang Limau, samo ka dalam kito duduak, nak samo bagurau kito malam hari kini. Kami galak bila dusun, yo. Dari sia? Mak Sabar Sati. Ah, dari Mak Barek nan Sati. Iyo, sawana kami galak mila malam hari kini. Ba, indak pulo Mak Barek Sati. Alhamdulillah, lai baraia, asam malam hari kini, sanang ati mila. Akang Bareno. Ajo, Mangku, Akang Bareno, Tuan Sati, salam salamaik datang sarato jo malam. Hidup di salam. Iyo. Ada Tuan Sati. Ayo, agak sibuk, Pak, pada pulang ini. Iyo, kau caliak, kau caliak. Oh, udah dah. Merah capek lai mandanga, merah gawai kalai pulo. Dasar barek nan sati kalai ado. Jikok dikana bana, nan Jadilah Mak sato dunsanak kasadonyo, nak kito agiah saketek surang, nak samo buliah kandak di malam ari kini ko. Kito puta pulo lingkok arah baliang-baliang, barikuik ado pulo permintaan dari Mak Marah Caper. Dari Mak Marah Caper, bakandak pulo lagu padusun ka lagu Tigo Sapilin. Malam, salamaik malam, salamaik bagurau kapado dunsanak nan hadir malam ari kini ko. Tolong bawakan juo Mak Marah Caper di ujuang pantun di lagu Tigo Sapilin ko. Dari Pakan ka Bukittinggi lah banyak lah jalan. Nan bakelok-kelok namo tasambilan, nak balam bukan ladang lah bailah makan kaduonyo dari nan sadang tangah Assalamualaikum, Mak Ujang. Salamaik malam, Mak Ujang. Lai sehat-sehat, Mak Ujang? Amaik, ha, apo kaba, Amaik? Lai sehat-sehat di Padang Lua, Amaik? Dari Simpang Ampek, jo rombongan. Selamat bagurau, Sunday. Siap dia? Baru kadua lo, Pak. Baru kamu tu kurang ni. Iya. Tahu. Mamutihkan mayo kini, alanyo kini, amanah nadinyo. Ya, dari Biduk Pincalang, Akang Barino, baitu juo Mak Alam sarato rombongan pagurau dari Simpang Ampek, panjang lagu Sanawu Padusun, sampaikan lagu ka gunjainyo, salam salamaik bagurau kapado mamak sarato dunsanak nan hadir, indak basisia jo basibak, indak bainggo jo bateh, lah samo di lingkuang, salam kasadonyo dari rombongan Simpang Ampek. Kadangalah, iya di situ, kadang malam, di mana sawah berang, Urang nonton nan bapanjang lagu, nan minta lagu tadi, catat dari si A, dari si A, si B. Kenal lah. Alah. Ndak terkenal, kau tanyo dari si A. Kalau lagu alah. Panjang kan alah. Digambarkan kakayu di taratuan, kakitan dibaco malin, antah ka batin, tapak tangan nan disinari, dak ka lupo nan ko lupo. Antaro lalok, lalok diam, biak karasian, tasentak takana pulo lakuan darajo, janyo alai di-di. Ah, Kang Breno lai-lai tarangah. Ndak picayo den doh, kecek Bado Midan, tayo antah indak. Dari Kang Breno, mungkin baulang pantun sabanta ko baliak. Jadi Kang Breno, satu rombongan pagurau dari Simpang Ampek, bisiak-bisiak kadangaran, bisiak kalampauan sabanta ko. Ndak picayo den doh, tayo antah indak. Ah, iya, panjang. Ah, jo dari Mak Ujang tu. pituah sabanta ko, panjang jo lagu sanabo padusun, sampaikan lagu ka bujainyo. Salam salamaik bagurau kapado mamak sarato dunsanak nan hadir. Indak basabuikkan namo sarato jo gala, pokoknyo lah samo di lingkuang, salam kasadonyo. Dari Mujang Tuah, panjang lagu, baitu juo dari Akang Bareno sarato Pagurau Simpang Ampek. Tangguah bana denai tagasan urang katiko. Assalamualaikum, Pak Yub. Apa kaba, Pak Yub? Lai sehat-sehat, Pak Yub? Urang katiko lai duka, kurayatan silai bana ka, kurayatan singgah dulu ka, dalam pasa, dalam daerah Pariaman, tangguah bana denai bapasan urang nan lalu nan taado, ado bana urang nan lalu taado nan tampek ati, lai bana nan tampek ati, lah jauah mangkota kanduang babini dan pangakan Bareno, oi, janyo ati madi-manyo. Ayolah, bila kito putar iko arah Balai Baliang, nampaknyo Kang Bareno ragu baru entah iyo entah indak, kecek dah. Kito putar iko arah Balai Baliang, ditinggakan lagu Tigo Sapilin, kandak dari Mak Marah Caper sabanta ko. Barikuik kandak dari Mak Barek Nan Sati sarato Bundo Nelmawati di Kampuang Pandan, bakandak lagu padusun, lagunyo Pariaman Panjang. Salam salamaik bagurau kapado mamak sarato dunsanak nan hadir pado malam hari kini ko. Palapeh taragak dari Mak Barek Nan Sati, salam sajo untuak Pak Zulfahmi, Pak Ayub, baitu juo Mak Ujang Mandulang, dan dak katinggalan juo kapado Pak Saipul, dan dak katinggalan untuak Mak Marah Caper, istimewa untuak Inyiak Tinggi sarato mamak jo dunsanak nan hadir di Simpang Limau ko. Ikolah dari Mak Barek Nan Sati, kito agiah ka lagu Pariaman Panjang. Iyo, Bang Dodi. Simpang banamo dah, Simpang Balai, Aia Maruok, Pasa Tampuruang di Kilangan, Talatak Pakan, Naraka Suok, Kota Padang, Simpang Ampek, Suko Mananti, Kampuang Sasak, Gaya Bangi, Sineang Rami, Pasa Kilangan, Pasa Basimpang, Tiok Suduik Rami, yo di tangah hari, dalam bahas talah batumpu. Rancak karate sambil. Kok kancang lagi tu? Berang, pagura Simpang Ampek, Mak, dangakan ina. Di urang rantau, Mak, co itu pulo sayang ka kanduang, dikanduangkan tipak di diri, badan denai, bia ka angok, angok kanduang, bia ka nyawo, nyawo itan. Oi, barati batia basilang, maitam piluru timah, mamutiak piluru basi, walau ka baa panangguangan, salangkah indak den ka suruik, satapak pantang di kumbang dendam. Angai. Siang jo malam ka maju demak. Angai. Lalai, lalai, yo. Siang jo malam ka maju demak. Barih maujang tuah, sampaikan bana lagu ka gunjiangnyo padusun, panjang sanah bulai, nak sanang dalam ati, sajuak dalam kiro-kiro. Batambah 10 taun lai dari maujang tuah. Iyo, lai nampak lah. Santah dari Biduak Pincalang. Tanang lah, Pak. Korojo lah, Pak. Lah, lah, lah. Dari Biduak Pincalang, baitu juo rombongan pagurau dari Simpang Ampek. Dek Pak Kamba ndak hadir di siko, iyo lai nan sabananyo Dumar. Akolah dari Biduak Pincalang, Akang Bareno, Ayah Sato jo Malam, pagurau dari Simpang Ampek. Rombongan Iroda Simpang Ampek. Barampek sajo mak datang dulu, nan lain di ma batinggakan, apo ko sabab karanonyo dah. Usah ditanyo juo ati dai marekete. Uda ka tau mak sajak dulunyo, karano lah samo mak dicaliak, andai bijak tolonglah bicaro dari noi. Tolong dek Uda bicaro dek mak. Sabanta. Dari Biduak Pincalang, baitu juo rombongan pagurau dari Simpang Ampek batanyo atau maagiah tahu ka Kak Imar, kalau dulu Pak Kamba paruik baliau nan sakik, tapi kini ko kaki baliau nan sakik, Mar. Dah, baco bawah. Kalah pasan dari Biduak Pincalang. Mak Badan Sati. Mak Badan Sati. Tunggu. Jo dari Mak Badan Sati, tambah saketek lai. Di bawah sakali tu, tu, yang terakhir tu. Oh, ya. Sabanta dari Mak Badan Sati, Pak Dusun, tolong saketek Pak Dusun, ulang pantun sabanta ko baliak, batambah 20 taun lai dari Mak Badan Sati. Taruih dulu pasan dari Simpang Ampek sabanta ko, basaba Mak Badan Sati sasudah iko. Ulang pantun, Imar. Ya. Oi, pagi rawada di Simpang Ampek. Barampek sajo mak datang dulu, di kawan di ma batinggalan, baitu bana samalam ko lari jauah. Tantang sayangnyo dai marekete, uda ka tau mak sajak dulu, karano lah ado di paratian, manga kini dah batanyo juo dek mak. Iyo, malam. Kada nai silau liau indak.